Lamsogo Swrangchati Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Kwrak salo Doctor B R Ambedkar ni phil 76 achaima salno rwgwi ha kotor bai baksa haste bo achaima sal palaijakha Bubagrakhor Agroni Rajbario. Kwrak salo Doctor B R Ambedkar ni phil 76 achaima salno rwgwi ha kotor bai baksa hasteo ba bini achaima sal palaijakha Bubagrakhor Agroni Rajbario. A salo bini mangthongo khum kandiwi borom yapharjakha. Hasteo ukolok unsrujak lukurokno tabukni haste hapang phaimani simino mokol kanchumwi nai tongo, borokni bagwi samung khai tongo. Ha kotorni montri bokhorok ha kotor gwnangwino ukologo unsrujak lukurokno bwskango tubunani bagwi je samung bwtang naharkha, aboni bisingtwino haste hapang bo samung khai tongo. Tabukni haste hapang Doctor B R Ambedkar ni imangno baithang khlainani bagwi samung khlai tongo hinwi sakha. A salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb kokthumnairokno tamo sakha nai naidi. Bait. Doctor B R Ambedkar wngkha Bharat ha kotorni elembak swinai, bini simung, repeat, bini simungni bisingtwino ha kotor bahai khe chalokjaknai swijakmani bisingtwino tabukni ha kotor hapang bo samung khlai tongo. Tabukni jorao hayung gwnangwi corona virus ni bagwi thwilaio thanglaio wngwi tongma jorao ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi je saklaima kokrok ha kotor tei hasteni lukurok maninai hinwi sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. জন্মতিথি। Doctor B আর আম্বেদকর শুধু কেন্দ্রীয় আইনমন্ত্রী বা আইনজ্ঞ বা বিশিষ্ট শিক্ষাবিদই নয়, আমাদের ভারতের সংবিধানের প্রণেতা, ভারতরত্ন এবং ভারতবর্ষের প্রত্যেকটি মানুষের জন্য তার স্বাধিকার, স্বাভিমান এবং রাষ্ট্রহিতে রাষ্ট্রকে সর্বোচ্চ শিখরে পৌঁছে যাওয়ার নিম যে রেখেছিলেন, বাবা সাহেব রেখেছিলেন, আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্রভাই মোদীর যে রাষ্ট্র পরিচালনা, সেই রাষ্ট্র পরিচালনায় ডক্টর বি আর আম্বেদকরের যে রাষ্ট্রনীতি, সেই রাষ্ট্রনীতিকে সামনে রেখেই উনি ভারতবর্ষের সেবায় নিয়োজিত রয়েছেন। আমি আশা করি ডক্টর বি আর আম্বেদকর যে স্বপ্ন দেখেছেন, যে আদর্শ ভারতবর্ষ, শক্তিশালী ভারতবর্ষ, সর্বশ্রেষ্ঠ ভারতবর্ষ, জাতপাতের উপর উঠে যে ভারতবর্ষ, আর্থিকভাবে সবাইকে শক্তিশালী করার ভারতবর্ষ, সেটা করতে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সক্ষম হবেন। আর তার সঙ্গে সঙ্গে আজ বিশ্বজুড়ে যে করোনার আক্রমণ, সেই আক্রমণ থেকেও ভারতবাসীকে রক্ষা করতে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সক্ষম হবেন। এবং আমি আবারও আজকে বাবা সাহেব ভীমরাও আম্বেদকরকে স্মরণ করব এবং ওনার দেওয়া যে রাস্তা, যে পাথেয়, সেটার মধ্যে থেকে রাজ্যবাসীর জন্য কাজ করার প্রতিবদ্ধ থাকব। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আজকে সম্বোধন করবেন 10টায়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী সম্বোধন করার পর, তারপর উনি যা সিদ্ধান্ত নেবেন, ত্রিপুরাবাসী বা ত্রিপুরা সরকার সেটাই মেনে নেবে। Kwrak salo Bubagrakhor Agroni hapang kerong thwngkwrwng tei BJP Legal Cell CS ni bwkhaktwi khok ba rasai rangni cheque rok yapharwi rijakha hasteni rwng tei kerong montri Ratan Lal Nath ni yago montri okrani phano rinani bagwi. Hayung gwnangwi corona virus ni bagwi bororok thwilai thalai wngwi tongmani bangwi tongkha. Bharat ha gwnangwi sal nwichisini bagwi lockdown khlai rijakha, aboni bagwi kwrak salo o lockdown painani kok tongmani, phiya corona virus manjagwi bororok teibo thwilai thanglai wngwi tongmani bagwi haino hai Bharat hani montri okra Narendra Modi May talni 3 salmari jora lockdown khlai rijakha. O lockdown khlai rijakmani Tripura hasteni kwrwi nukhungni bororok machaya manwiya samung humung yakni kakjak. Omo hai bororok chubana bagwi, repeat, omo hai bororokno chubana bagwi Tripura hasteni montri okra Biplab Kumar Debni koimung narwkma bai hasteni juda juda motha khaui tongnai montri okrani phando rangrok rwlai tongo, omo hai chukya bororokno charinani bagwi. Kwrak salo omo hai kheno haphangni kerong kwrwng BJP Legal Cell CS ni bwkhaktwi montri okrani phando Phaibra rang rwkha haphangni kerong kwrwng Abhijit Legal Services ni bwkhaktwi. Yagulo kokthumnairokno sakha, Kwraksalo montri okrani phan kwrwirokno rang rwdi hwnwi BJP mothani bwkhaktwi phaibra rang rwmani yagulo kerong montri Ratan Lal Nath kokthumnairokno sai khwnarikha. মুখ্যমন্ত্রীর ত্রাণ তহবিলে বিভিন্ন সংস্থা, বিভিন্ন ব্যক্তি, বিভিন্ন সংগঠন, ওনারা ফ্রি মাইন্ডে দান করছেন এই বিপর্যয়ের সময়, যাতে সরকারের পাশে তারা থাকতে চায়। এই জন্য আমাদের Government Advocates and Tripura BJP Law and Legal Affairs Department, তারা 5 লক্ষ টাকার একটা চেক আমার কাছে জমা দিয়েছে মুখ্যমন্ত্রী ত্রাণ তহবিলে জমা দেওয়ার জন্য। এছাড়া মিলন দে দত্ত, আজকে সকালে রিটায়ার্ড একজন আইসিডিএস সুপারভাইজার, উনি 12,000 টাকা দিয়েছেন এবং প্রভাতী পেট্রোলিয়াম, উনি 11,000 টাকা দিয়েছেন এবং শিশির ডেভেলপার্স, উনি 50,000 টাকা দিয়েছেন। সিদ্ধার্থ ব্যানার্জি টিচার 5,000 টাকা দিয়েছেন। তরুণ সংঘ দলেশ্বর 10,000 টাকা দিয়েছেন। তিপ্রা Nationalist Employees Association, TNEA, তারা 50,000 টাকা দিয়েছেন। এরকমভাবে প্রচুর অর্থ মানুষ সাহায্যের হাত বাড়াচ্ছেন। আমরা রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে তাদের অভিনন্দন জানাচ্ছি, এভাবে ত্রাণ তহবিলে সাহায্যের হাত বাড়ানোর জন্য। এছাড়া আপনারা জানেন, খাদ্য সামগ্রী বিভিন্ন সংস্থা, বিভিন্ন জায়গায় এনজিও, বিভিন্ন সংস্থা বা ব্যক্তিগতভাবেও ডাক্তারবাবুরা, SC welfare association, এরকম বিভিন্ন সংস্থা মুক্ত হস্তে দান করছেন, মানুষের পাশে দাঁড়াচ্ছেন। আপনারা জানেন, দেশের প্রধানমন্ত্রী আজকে ত্রিপুরা রাজ্যে করোনা পরিস্থিতি মোকাবিলায় আমরা সরকারি আইনজীবীগণ এবং ত্রিপুরা State BJP Law and Legal Affairs Department-এর পক্ষ থেকে 5 লাখ টাকার একটা চেক আমাদের মাননীয় আইনমন্ত্রী রতনলাল নাথ মহোদয়ের হাতে তুলে দিয়েছি। এটা মুখ্যমন্ত্রীর ত্রাণ তহবিলে দেওয়ার জন্য। আপনার নামটা? বিশ্বজিৎ দেব, Convener, Tripura State BJP Law and Legal Affairs Department. Hasteni salthang hangkor MP Protima Bhowmik Bangla bisi kwtalni hasteni lukurokno kha kaham tei chibai yapharkha. Aboni logi logi sakno bahai khe hojak khlaina tei hasteni lukurokno kaham kwrwng tongthun hinwi khulumwi kha mwtaio. Kwrak salo Bubagrakhor Agartala ni Pragati Road o tongnai Meher Kali Bari o mwtai rikha tei hasteni tong kosong lukurokni sak kaham tongnani bagwi khulumkha hasteni MP Protima Bhowmik. Bisi kwtalo joto bosongni tong kosong lukurokno kaham kwrwng sak kaham tongthun obono naio hasteni MP Protima Bhowmik. Tei aboni logi logi Tripura hasteni lukurokno hojak tongna bagwi bo sakha. Hasteo khoroknwi coronavirus positive manjakmani tabuk phiyaba khoroksa sak hamwi tongo hinwi sakha hasteni MP. সবাইকে নববর্ষের শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। সবাইকে আমার প্রণাম। এই বছরের নববর্ষ একটু অন্য ধরনের। আমরা ঘরে থেকেই একটু কম বেরিয়ে আমরা যত সাধ্য চেষ্টা করব নিজেদেরকে সুরক্ষিত রেখে নতুন বছর আমরা উদযাপন করার জন্য। আর আগামী বছর আবার উৎসাহ উদ্দীপনার মাধ্যমে আমরা সেটা করব। এই বছরটা হচ্ছে বেঁচে থাকার জন্য লড়াই। গোটা পৃথিবী, মানব সভ্যতা এক প্রশ্ন চিহ্নের সম্মুখীন। সেটা থেকে উত্তরণের একমাত্র রাস্তা হচ্ছে নিজেদেরকে শারীরিকভাবে দূরত্ব বজায় রেখে সম্পূর্ণ কাজ করা, সেটা আমরা করব। আর হাত পরিষ্কার করে ধোয়া এবং মাস্ক ব্যবহার করা, যখন আমরা বেরোবো মাস্ক পরে বেরোবো। সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। মা মেহের কালী বাড়িতে প্রণাম করার জন্য এসেছি। ভগবান যাতে শুধু রাজ্য নয়, গোটা দেশের মানুষকে শান্তি এবং সুস্বাস্থ্য কামনা করছি। Bangla bisi kwtalo joto hasteni lukurokno kaham kwrwng tongthung tei sak kaham tongthung tei phainai bisio haino hai pal baksa khe tongthoklainai bisi kwtalo hinwi koimung narwkha hasteni MP Protima Bhowmik. Second late. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, sakni thani thangnai. bai sabo singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano srapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Khowai Tulashikhar Block khobjak Behalabari Sporting Club ni luajimung bai kwrak salo khung brwi rang kwrwi nukhungno nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu rijakha, mairung thok saban rok bagwi rijakha a salo. Khowai Tulashikhar Block khobjak Behalabari ni Sporting Club ni luajimung bai kwrak salo khung brwi rang kwrwi nukhungno nangkukmani manwi khwnwi bagwi chubachu rijakha, mairung thok saban no karwi bo kubun nangkukmani manwi bagwi rijakha. Devaki, Monindra, kita kai do. Sudia. Sudia, ekbar Arun Sabar. Arun Sabar. Bishnu Sabar. Pawan Kumar. Puilano ang belai belai khe hambai rwna muchungo media no, media no khe je tini manjak phainai bono hambai rwna muchungo. Tei chwng tini ani mung wngkha Khirud Debbarma, Behalabari Sporting Club ni secretary. Tini chwng chubakha o je tabuk hayungo corona virus ni bangwi birman nangwi machaya ma nungya wng tongnai jara bol khalchanai, din mojuri khaichanai tei kam khaichanai abo hai borok rokno chwng wngo naiwi selection khaiya hwnwi bongno kisa misa mairum 7 kg khe rikha tei dail 500, thok 500 tei saban thaisa khe rikha chwng. Chwng aswksa chubawi tini romkha wngo chwng selection khaikha chaita ponchayat. Chaita ponchayat ni bisingo Behalabari tongo, tei Puro Behala, tei Bidyabil, tei Pochim Lokhichhora. Teibo hasteni joto lukurokno koina muchungo elakao omo hai kheno machaya ma nungyarokno mane naiwi naikolo yakonwi sao machaya sao ma nungya abo hai borokrokno naikolwi saijo khlaiwi bongno chariwi kaham kwrwng khai tinnan bangwi joto lukurokno no kobogo ang. Nokni Behalabari amchaio bwswk nokthai tongmani chini bisingo Behalabari bwswk nokthaino norok chubakha? Chini Behalabari amchaio tauk sujutwi chwng chini to khai manjakha, 115 poribar no chwng tini oro distribute khlaikha. Sudu Behalabari amchaio aswk. Tei puro Behala o 99 family chwng aro bo wngo khlaikha, selection khlaiya hwnwi distribution khai tongo tabuk bo puro Behala ni o Bongchirambari JB school o tabuk. Tei bo jaga, bo jaga khlaijakha? Tei Bidyabil. Bidyabil o haino hai 110 poribar no chwng chini to khai aro bo distribute khlai tongo. Nin kami hinkhe? Ani kami hinkhe Bongchirambari. Hingke norokno tini sabo phai chuba phaikha o jaga? Oro phai chuba phaikha. Behera, wngkha Beherabari ni club o chwngno iko chamung nwngmung rikha. Tam tam rikha? Wngkha dal rikha, mairum rikha, tei sapan rok rikha, thok rok rikha. Abono. Hingke nwng le tamo rok khlai tong agi? Agi khe to bini rubber bagan rok rabo. Tabuk khe to kono kam rok kwrwi, tabuk rubber rok ra hinbo iko pharwi chai manya, kun jaga o phatokya, twi rok jak painai khe bo kwrwi, jotono atwini bagwi no. Tei tabuk to lockdown ni jora, nogo tongmani jora se, o jora to hingke tabuk rok lockdown ni jora, tamo rok kono samung rok maliya. Kono samung rok maya. Hingke tamo rok khlai chai tong tabuk? Tabuk kono to khaya, nogo no iko je nokni kam khai kanwi chai tong ta. Aboni bagwi. Nini mung khai? Ani mung khai Samaresh Debbarma. Hambai. Bharat ha gwnangwi hasteo bo palaijakha Doctor B R Ambedkar ni phil sara 36 achaima sal Congress hapanogo. Bharat ha gwnangwi hasteo bo palaijakha Doctor B R Ambedkar bisi phil sara 30 achaima sal Agartala Congress hapanogo. Yaphro boni mangpili o khum bogwi bono borom yapharkha Tripura hasteni kerong kwrwng tei hasteni Congress ni khasku Pijush Kanti Biswas. Doctor B R Ambedkar Songbidhano jephru swijago aphuru, repeat, Doctor B R Ambedkar Songbidhano jephru swijago aphuru simino Bharat ha gwnangwi boni laibuma sinijagwi tongo. Bharat hao tabukni haphangni jorao Bharat ha gwnangwi jekhe kwrwi nukhungni bororok machaya manwiya wngwi tongma borokni haphang aborokno naikolya hwnwi sakha. Doctor B R Ambedkar naiya kwrwi nukhungni borokni samo jora bum bumno kwrwi bororokno jotoni slai naikolnani. Phiya tabukni haste haphang Doctor B R Ambedkar je samani abo tabukni haphang samung khlaimani gothoya hwnwi sakha. Narendra Modi haphangni jorao uklogo kwlai tongjak lukurokno tabuk bo borokno manthai sokthai yakni yak kakjak. Tabukni haphang je khe borokno khlaikha, kunu haphang phano omohai khlaiya kho hwnwi sakha hasteni Congress ni kasku Piyush Kanti Biswas. Doctor B আর আম্বেদকরের 129তম জন্মদিন। আমরা প্রদেশ কংগ্রেসের থেকে এটা পালন করা হচ্ছে, এসসি সেল। করোনার কারণে এখানে আমরা যে নির্দেশিকা সেগুলিকে মাথায় রেখে আমরা সেটা পালন করছি, সেই জন্য আমরা কোনো জমায়েত করছি না। আজকের দিনে আম্বেদকরের আদর্শ এবং বাণী ভারতবর্ষের মানুষের কাছে খুবই জরুরি এবং এটা আজকের দিনে খুবই ইম্পর্টেন্ট। ভারতবর্ষের আজকে যে একটা সরকার আছে কেন্দ্রে, সেই সরকারের অধীনে আম্বেদকরের যে চিন্তাধারা এবং আদর্শ, সেইগুলিকে মুহূর্তে মুহূর্তে লঙ্ঘিত হচ্ছে। ভারতবর্ষের সংবিধানের যে উদ্দেশ্য, পিছিয়ে পড়া লোকদের জন্য, জনজাতিদের জন্য, আজকে রাজনৈতিক সংকীর্ণ স্বার্থকে মাথায় রেখে ভারতবর্ষে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে যে সরকার চলছে, তাতে পিছিয়ে পড়া মানুষের উপর দিনের পর দিন নির্যাতন বাড়ছে। বিভিন্নভাবে তারা সাম্প্রদায়িকতার স্লোগানের ভিত্তিতে তারা শিকার হচ্ছে, তাদের অধিকার লঙ্ঘিত হচ্ছে। আজকে তারা কোণঠাসা। সেই জন্য আমরা আজকে জন্মদিন পালনের মধ্য দিয়ে রাজ্যবাসী এবং মানুষের কাছে একটাই আবেদন রাখতে চাই, সংবিধান প্রণেতা ডক্টর বি আর আম্বেদকর যে উদ্দেশ্যে সংবিধান রচিত করেছিলেন, পিছিয়ে পড়া বর্গদের জন্য যে সাংবিধানিক যে রক্ষা কবচ দেওয়া হয়েছিল, সেইগুলিকে যেভাবে ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে লঙ্ঘিত হচ্ছে, ভারতবর্ষের সমস্ত স্তরের মানুষ আজকে সংগঠিত হওয়া উচিত, তার বিরুদ্ধে ঐক্যবদ্ধ হওয়া, প্রতিবাদ করা উচিত। তাহলেই ভারতবর্ষের সংবিধানের যে মূল উদ্দেশ্য, সেটা সাধিত হবে এবং রক্ষিত হবে। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi haphang nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, haphang nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kwrak salo Khowai Tulsighar RD block bai khopjak Bidyabil ADC village o Twimuk Federation tei Self Help Group ni twijlmung bai Bidyabil amchaini khung sara kwrwi nukhungno mairung, saban, soyabin, alu bagwi rwjakha. Kwrak salo Khowai Tulsighar RD block bai khopjak Bidyabil ADC village o Twimuk Federation tei Self Help Group ni twijlmung bai Bidyabil amchaini khung sara kwrwi nukhungno mairung, saban, soyabin, alu bagwi chubachu rwjakha. A salo mothani tangphang kwrajwk Masomi Debbarma tamo sakha nai naidi. Nokni bo bodol no hoite samung numung rok bagwi rwi tong? Chwng o Twimuk Federation ni, Twimuk Federation no kisa jaga phan tongmani hoite gorib rok no kisa jaga chubachu rijak. Self help group khaimani, self help group kaisa 27 ta o khai ekta federation wngkha. Kaisa kaisa ya amo pura 27 ta rok miliwi ekta federation, 30 ta miliwi ekta federation chwng. O group o je rang amono kaisa wngkha federation. Bo amchaio bakjakmo tabuk? Bidyabil amchaio. Bwswk nok nukhungo tam tam rok rijak? 100 poribar no rijakha mairum, alu, soyabin tei saban. Chwng kok sai kwcharo wng tongmo hai se jara chini salai phano chuya tongo, jara mo hai khai tongnai rok ba nijoswo tei kisa gwnang rok phano tongnai borok mo hai khe kisa chubachu ridi, borok to kamo kwrwi masa ya wng tongkha. Amo kok kwcharo wng tongkha. Chwng nogo kaiya kwrwi mo hai khe rimo borok bo, borok hai tei se kam rok kwrwi mairok kwrwi tongo, gorib rok borok. Borok to ekla busa phano bui kam to hai to borok bo kaham khe khaima tongo. Borok kaham khe khai maya, borok khe nogo mai kwrwi, wngkok kwrwi wng tongmani bagwi no chwng ekla bwskango tongwi borokno kisa chubachu rwnai. Coronavirus ni bagwi taklai Bangla bisini puila salo hasteni hatirokni simi chengwi Lokhi Narayan Mondiro bo borok kwrwi nukjakha. Coronavirus ni bagwi taklai Bangla bisini puila salo hasteni hatirokni simi chengwi Lokhi Narayan Mondiro bo borok kwrwi nukjakha. Laithangnai salrogo kwbang kwbang borok nukjakmani, phiyaba hayung gwnangwi coronavirus manjagwi thwilaio thanglaio wngwi tongma bai taklai borokrok aswk nukjakliya. Kwrak salo Bubagra Khor Agulini Maharajganj hatini khoroksa baniya khainai kokthumrokno tamo sakha khwnai naidi. কত করে ইলিশ বিক্রি হইতেছে? 1600। মানে আগে থেকে রেট বাড়ছে না ঠিক আছে? কমছে। কমছে। কারণটা কি? আগে এটি 2000 টাকা করে বেচছি বাজারের ভিতরে, মানে বাইরে মানে নষ্ট হয়েছে আমার ব্যবসা। হ্যাঁ, যেহেতু করোনা ভাইরাস চলতেছে, একটু মানুষ লিগে সরকার। করোনা ভাইরাসের লাগিয়া দাম কমে গেছে মাছ, মানে ব্যবসায়ীদের লাগে ক্ষতি। এটি 2000 টাকা কেজি বেচি, মানে 1600 করে বেচি। লকডাউনের লেগে মানে ব্যবসাটা নরম হয়ে গেছে আর কি। আর বিক্রি হইতেছে না? বিক্রি কম হইতেছে, কম। ব্যবসা বাণিজ্য ভালো না, খুব খারাপ। মূলত কি করোনা ভাইরাসের জন্য? করোনা ভাইরাসের জন্য করতে ব্যবসাটা খারাপ। আর আপনারা তো ভিতরে দোকান করতে? ভিতরে আসলো, ওখানে বাইরে পাঠাইছে তারা। Hasteni hatirogo borok kwrwi wngma hai mwtairogo bo aswk borokrok nukliya coronavirus ni bagwi. না, গত বছর প্রতি বছরের নেই, এই তুলনায় অনেক কম, কারণ আমরা প্রতি 1 ঘন্টায় 2 ঘন্টায় একজন দুজন করে আসছেন, কারণ এখন তো চলছে লকডাউন, তাতে মানুষ বেরোতে পারছেন না, দোকানও খুব কম এবং ব্রাহ্মণ পণ্ডিত মশাইরও খুব কম এসেছে, খুব কম এসেছে, কারণ এই লকডাউনে আমরাও চাই যাতে সমাবেশ ডিস্টেন্সটা সবাই বজায় রাখে, সব কিছু দূরত্বর মধ্যে যাতে থাকে। আমরাও খুব সুন্দর করে চলছি যাতে সব কিছু থাকে। সবার আগে মানুষ, তার উপরে কেউ নাই, তার জন্যই আমরা সবাইকে একটুই বলছি, হালকা খাতা যাত্রা হবে। আপনাদের মাধ্যমে আমি সবাইকে জানাতে চাচ্ছি যে হালখাতা যাত্রা হবে। আমরা এই তন্ত্র মন্ত্রের দ্বারা আমরা যাত্রা করে দেব। মন্দির খোলা হয়নি, তাদের যাতে কোনো মনে কোনো আশঙ্কা নেই যে মন্দির খোলা নেই, তার জন্য মনে কোনো যাতে তাদের কোনো আশঙ্কা না রাখে, তার জন্য আমরা তাদের একটাই কামনা করি, প্রত্যেক বছরের মতো এবারও আপনাদের যাত্রা হবে, শুভ হবে, শুভ হালখাতা যাত্রাই হবে। এই মহামারী দিনে কারোর মন খারাপ করলে চলবে না, সবাই একসাথে আমরা থাকবো, একসাথে চলবো। তবে একটাই কথা, সবাই যাতে সব কিছু সুন্দরভাবে নিয়ে চলে। কি নাম আপনার? আমার নাম উৎপল চক্রবর্তী।